ADC haphango rang puisa kese kereng khlaijakmani patimungo kubui buj thumjaknani sanmungno khobwi kaichuku sanmungo phasalo Santir Bazarni South Zonal JDU ni yaktwi haste phani thani deputation yapharkha BJP Jonjati Morcha South Tripura Hangkor Committee. Manjakha MLA Pramod Reang, BJP Jonjati Morcha South Tripura Hangkor Committee ni achukphang Niranjan Tripura, MDC Khongjong Mokno khobwi kubun ojamarok. ADC haphango rang puisa kese kerengni koksil chamungno tisawi laithangnai 19th October salmario ADC ni joto sub-zonal tangnogo charge sheet yapharmani BJP Jonjati Morcha ni adongrok. Phiyaba tabuk sak jora borokni o koksil chamung eba deputation no twiwi mungsa phirokmung rwliya ADC haphang. Obo haino koksil chamung tisawi phasalo haino hai ADC ni kaichar zonal tangnogo deputation yapharkha BJP Jonjati Morcha ni adongrok. Obo haikheno phasalo hasteni joto amchaini logi logi South Zonal ni JDU ni yaktwi haste phani thani deputation yapharkha BJP Jonjati Morcha South Hangkor Committee. বিরুদ্ধে লড়তে হবে একসাথে। দুর্নীতির বিরুদ্ধে লড়তে হবে একসাথে। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বিজেপি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আরে মোদি জি জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডাক্তার মানিক সাহা জিন্দাবাদ। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। ডাক্তার মানিক সাহা উন্নয়নের চিন্তাধারা গ্রাম শহরে ছড়িয়ে দিন। ছড়িয়ে দিন, ছড়িয়ে দিন। ডাক্তার মানিক উন্নয়নের বার্তা Oboni slai swkang Monpathor hatini simi rally chengwi Monpathor lahar kotor kitingwi himbotok khlaimani yagulo ADC ni South Zonal tangnok bwskango thangwi mwthagwi rwjakha rally. Manjakha MLA Pramod Reang, BJP Jonjati Morcha South Tripura Hangkor Committee ni achukphang Niranjan Tripura, MDC Khongjong Mok, BJP Jonjati Morcha Haste Committee ni adong Robindra Reang, Jonjati Morcha Santir Bazar Committee ni mondol achukphang Upendra Reang no khobwi kubun ojamarok. Facebook, YouTube sobkhane nugo. Ei je Tipra Motha rok to ba ADC ni prosason jara chalok tongnai rok, borok sao Raja, Tipra Motha Raja, Maharaj Pradyut Kishore Debbarma, bo Tiprasa ni bagwi nije pocket ni khoros khlai buino rw, gorib rokno dan khlai hwnwi. Kintu sei dino ibo kagoj nukmani pore chwng ekdom mokol twmai sana matha, wansa kok sathai matha, mane kharap hoi gese ba, mane matha pori gese ba, matha chokkor mane hai wng thangkha. Iro nukha charjon gorib patient no rang rwkha. Hingke chwng borokno swngkha, ei je charjon patient kake kake dewaise sabo sabo no rwkha, chwng abo bumung nango. Koto taka? 4000 taka. Abo swngkha borok samaya, borok sabo chini aro copy kwrwi, zonal ni aro tongo. Zonal ni aro tongo, chini aro copy kwrwi. Hingke norok zonal o naharni saka. Norok jotokon porjonto ibo report riya, totokon porjonto ironi bairung ya, dorkar khe chwng tala rwnai chwng aphuru salaikha. Er pore o 2 number tongo skill upgradation training of handicap. Abo bo swngkha, iro 1 lakh, prai 1 lakh, 1.5 lakh, 1 lakh 20 hajar ni moton, iro bo hisab phunukha. Hingke bo bo borokno twi borok training khlaikha, abo bumung beneficiary ni bumung ba handicap jara jara borokni bumung rwdi sakha, ekta uttor rimaya ba bumung rimaya. Er pore celebration, Baba Goria Puja, aro 1.5 lakh, 1 lakh taka hisab phunukha. Sei din bo chwng borokno swngkha, bo Baba Goria, bo hodano, bo somajni potirokno ba bo area o khlai abo chwngno, area ni ba bo jagani abo chwngno bumung sadi ebong kagoj ridi. Borok aphuru bo rimaya, borok sao amta amta kok sao. Karon chwng prothomei sai mankha je main ironi je ki Murasing, iron je Murasing, Phalgun Murasing, boni je kharjak swisok. Emon ekta ei borok sorkar bo khlai tongo. Ebong iro borok hisab rimaliya, borok sao abo bo zonal under o. Er pore onek point tai saliya, last nine point, Mendes, generation work, Durga Puja, Lakshmi Puja, Kali Puja, Hojagiri Puja, ebabe khe borok Mendes 1.5 lokho taka phunukha, 1,48,400 borok phunukha. Chwng swngkha, bo village o samung tang, ebong bo bo jaga o tang chwngno abo village ni bumung ridi, borok rwmaya. Chini aro ekta report tongo. Chwng jara tabuk sorkar o tongnai rok, chwng jara village chairman, ang bo ekjon village chairman, ang nije bo siya. Ang rajyo committee ni ekjon, state Jonojati Morcha ni ekjon member, plus ang ani Bichano chairman, ang bo ekjon Bichano village ni chairman. Kintu chwng sai maya. Ar chini aro ekta report tongo, Potisri o borok ni thangwi, ei je rajyo sorkar ni hoite jeta samung tangjakmani, ponchayat hoite, abono tang borok photo boi twi phaipho. Photo boi tongwi, twi, ibono tangkhai borok phunukgo, chini aro report tongo. A salni deputation pandao Santir Bazar amchaini BJP Jonjati Morcha adongrokni manjakmani mari belai mokolo kwlaithotok. Bureau Report, Chini Khorang.